Yes, yes, yes. No, no, no. Ansambel Lehe Kuuba täna hommikul televisioonis. Meil on väga hea meel, et on külas meil Isabelle, Albert Tukki ja John Beasley. Tule täsile koos ja ma palun teid nüüd siia esinema või istun ka hetkeks siia punasele hiilile. Mis ansambel Lehe Kuuba on? Te ühendate üsna erinevaid muusikastiile. Millistest allikatest te informatsiooni ja inspiratsiooni antate?